Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 8, a neu 5 pan 11 ciang. Mualtung panin Topa hong kumsuk khit ciangin mihon tampi in amah a zui uh hi. Tua laitakin miphak khat va pai-a a mai-ah khukdinin, Topa aw, nong lungkim leh kei nong siangsak thei hi, a ci hi. Jesu in a khut zanin amah lawng a, Kong lungkim hi, siang ta in, a ci hi. Thakhat thu in a phaknatna a siang pah hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, Mi khatpeuh kiangah hih thu piang va gen kei in. Ahi zongin siampipa kiangah pai-in va kivelsak inla, na siankhitna thu teci a suah theih nadingin Moses thupiakna tawh kizui-in biakna va pia in, ci-in a vaikhak hi. Capernaum khuapi ah Jesu a tun ciangin galkap mangpa khat ama kiangah hong pai hi. Topa aw, ka nasempa khat pumzawt natin inn ah lumcipin a gim mahmah hi, ci-in a thum hi. Jesu in, Kei hong pai-in ka damsak ding hi, a ci hi. Galkap mangpa in, Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Ahi zongin na kam bekin thu hong pia lecin ka nasempa a dam ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah in thuneihna nuai-ah ka om a, keima khut nuai-ah zong galkapte a om hi. Khat kiangah, Hong pai in, ka cih ciangin hong pai pah hi. Ka nasempa kiangah, Hih sem in, ka cih ciangin a sem hi, a ci hi. Ama thugen Jesu in a zak ciangin lamdang sa a, amah a zuite kiangah, A man takpi kong ci-in ah, hih zah upna lian a nei khat beek Israel mite lakah ka mu ngei nai kei hi. Ken kong genin ah, nisuahna le nitumna pan mi tampi hong pai-in Abraham, Isaac le Jacob-te tawh vantung gam gualnopna sungah a tukhawm ding uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.